¿Viste lo que pasó en Venezuela? No, ¿qué pasó? Hubo un fuerte temblor de magnitud de 7.1 en el occidente del país, que se sintió en Colombia, Lara, Mérida, Trujillo, Falcón e incluso hasta Caracas. Pero, ¿por qué el temblor abarcó tanto? Todo indica que es por la falla de Boconó, un sistema geológico tectónico que atraviesa los Andes. Entonces estás diciendo que la falla de Boconó puede que en cualquier momento detone un sismo aterrador.